Godmorgen. Se. Godmorgen. Ullumikkut subscriberi 400 angunerini immiussussaavoq, eqqaamaviuk? Pinngitsaalisaallutit immiussititaalerpit? Nuannersorujussuaq. Massakkut bruncherialerpugut. Sorlermut? Hotellet. Qorpassuit pinngitsoorsuit. Ulloq naavillugu mikrofonera ujaraluarakku. Imaluunniit taakku jackstickikassaat iPhone-ineertut ikkuttarfiit Lightningimut taava mikrofoni ikkussinnaallugu imaluunniit høretelefonit. Tammaavillugu tammarpara taava uku massakkut misilippakka qanoq innersut. Sutorniarnerpugut, sutorusuppit? Arlaat mikromad. Pisiniarumaarpoq. Maani iluaraangami vlogger. Inoqanngivis. Aap. Eqqaalaarusullunga una vloggerluni eqqumiitsorujuuvoq avataani isigalunga taakku vloggissuunga. Uangaani uunga nuuttaassavara, massakkut ungasiani takugussiuk imannak isikkoqarpoq. Massakkut Brugsenimi nerisassarsiorujorpugut. Taava nalunarpoq sutorusunnerluta imannak illigisaqagaannginnatta. Taava ila eqqumiikkami. Inuisalerpoq. Takuleriasaariga tandpasta qernertoq. Qaqornarnersoq allat qanera ujaraluarakku naamik. Taamaanngivikkami. Taakku eqqaavara ittoornartartoq sumi tamaani silami vloggerniaraanni. Suli ukiut taamani vloggertareeraluaraanniluunniit sungiukkuminaattorujussuuvoq sualummi. Ilisimaneqarpallaannginnami vloggerneq sunaanersoq. Kisianni sapinngisara tamaat ajornanngikkaangat immiussiniarsarisarpunga kisianni immiussinerit tamaasa silami eqqarsartarpunga. Issuma takuaanga qanormita eqqarsarpunga. Niaqulaalaartutut immaqa isigineqartarpoq. Taava minnerunngitsumik soorunami ilaarusunngitsoq ilaa tassami ilanngunnaversaarlugit. Inuit taanna pingaarnerpaajut uagut. Uagut kikkut tamarmik apereqqaartarpagut ilaasinnaanersut, immiussami ilaagaangata. Imaanngitsoq aqqusinermi tununni pisuttoq. Taakkua ila isiginnaaraangassi eqqarsaatigerpiarneq ajorpasi saneqqut. Kisianni oqaluttussat imaluunniit oqaluppaluppat oqaluukkunitigut. Vloggi uagutsinnut sammivoq, uagut inuunerput. Inuit allaanngitsut kisianni ataqqinnittorujussuuvugut inunnut allanut. Taamaammat ajornakusoornartorpassuupput, takusinnaasarpakka inuit ilaa vloggertartut, kikkut tamaasa ilanngutereerlugit ajorineqarpasinneq ajorput kisianni. Inuttoorsuarnik allaavoq. Inuttoorsuarnik allaavoq. Taavalu qanormaa. Uagut sualummik ilaquttavut ilaa. Ima Nuisarusunneq ajorput, assinilioraatitserusunneq ajorput. Soorunami tamakku ataqqivavut aamma ajorinngilluinnarpagut kisianni uanga nammineerlunga uanga taumari. Ajorinngilluinnarpara assini ilissoqaraanga imminut immiukkuma alla immiuppanga Siiva akuersisarpoq kisianni ilaanni aperinissaa puigortarpara una ilaatissuara, una imaalissuara kisianni nalinginnaasumik nalunneq ajorpaa immiussigaangama internetsimut ilineqartussaassasoq. 2 minutterujoq oqalu. Qulinngulertarsuaq aatsaat nerinialerpaa toastit. Imaattullu. Thai box. Ullumi qujanaq. Akunnittuugaluarnermut ulloraasii ima sukkaannaavinaagami. Ullumi qujanaq isiginnaarsinnaagassi, piffissaqarsinnaagassi isiginnaarnissaanut. Taavalu malinnaanissarsi eqqaamallugu uuma naanerani assi nuiumaarpoq tooriaannanngorlugu. Notificationeqartarpisi? Immaqaliaq uffa. Notification squad. Uanga tamakkoqarnikuunngisaannarpunga immaqa pitaarsinnaaruttorlunga. Takuss.